Wek ca kek muɔ̈ɔ̈th në AG Media. Ɣɛn Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, ku ka tɔ̈ ke yuk ke lueel tënë, aa ka wën adë ke bï tɔ̈ në kööldä, ku bï naŋ të wën adë ke ben kɔc kɔ̈k bï bɛn bɛ̈n bï kek piööc. Na kököl tök ba piŋ në ye köölë, ke pɛɛi ye nïn 3, pɛɛi nïn 3 në run 2025. Ke wɔ ke cï jäl wɔ në Deŋ Akuën Kuur, paan Bor, ke wɔ ye kɔc wën ke riaar bɔ̈ dhöl ë Juba. Na lɔ nïn lɔ ke wɔ cï lɔ yɔ̈ɔ̈k cï man adë, në kööl wäär ke yen bäny ke paan de Twic East ku jɔl a Bor County, aake cï lɔ. Ku në kë tɔ̈ ke kɔɔr ke bï looi ëtɛ̈ɛ̈n, ee cï man adë yen ke nyin Mabiöör Gör ben londe bï dhil gɔl. Atɔ̈ ke cï kɔc ke United Nation ë cï ya them të wën, ke yen wɛ̈ɛ̈r atɔ̈ ke cï gëth acï keek ya lɔ jɔt. Në ɣän wën tɔ̈ ke ke thïn ëmɛn, piny de Jalle, ku jɔl a biäk tï piny de Maar, ke yen pïu atɔ̈ ke cï thiëëi piny. Ku nyin de Mabiöör Gör adhiɛc ke wat të wën. Ye kën kënë ka tɔ̈ ke cïn kɔc ke United Nation World Food Program, acïn ke bï naŋ amar kënë kɔc ke ye kuɛɛt ke ke rou. Ku kën kënë atɔ̈ ke cï commissioners, ku jɔl ya bäny ke ye kuɛɛt ke ke rou, man ye Twic East ku jɔl a Bor County, acï ke bï bɛ̈i në tök. Ku bï dhil them cï man adë yen, ke bï wäŋ ye cïn adë ke bï looi adë. To this area in order to achieve a fill material of 7 meters. Then the last layer, that is about 6 meter of murram, cï seed, in order to protect this fill material. Because material da, tiɔm dan tɔ̈ tëkën, but there too much impurities and the elasticity index is very high. Okay. That's why when and the local community that. Actually between Jalle Payam and Maar Payam, we shall be able to do whatever we think and we agree. And then this, after this, we shall disseminate this issue. We shall forward to the Ministry of Road and Villages through Under Secretary, and then the governor of the state, and then the stakeholders who are there, especially those MPs at the national level are with us. They go to the WFP in Juba. They talk to them, and those who are there in Juba from the WFP, they also talk to you here. So the same thing, as I'm here as an area MP, together with MPs of Twic East, they are here. Lual Philip also is here. We shall be able also to take our own report to give to those of Deng Tiel, those of Deng Dau, those who are there, who are very active in this issue. So I will not say much. After this, we are going to sit with the stakeholders, with the people, with the local people in Kolmarek, so that we agree on something that we can do. That we can do. Our chiefs are here with us. So thank you very much. The engineer Chol mentioned earlier, giving us the directive and the area where we're supposed to start. The engineers from WFP could have at least give us some of the highlights. Actually, what are the difficulties from here, so that we also add in our views. Today maybe is the first field visit for us to come and identify the challenges that was ours. Two, as Honorable mentioned, the issues of the boreholes, I think will not be a difficult issue. People of Jalle already welcome the activities that we started. As Honorable has mentioned, that the area of Kolmarek is the identified area. We people of Twic East are welcoming that idea. For this work to speed up, we need an assurance from the technical engineers. How soon before we reach to Mabior Gol? This is the main challenge. Will be the next discussion. But we are happy that we have seen the nature of the ground here in Jalle, as the commissioner and the rest of the dignitaries are here. The Twic chiefs are also here, Deputy Paramount Chief, and Maar Payam Executive Chief, I mean Head Chief, is also here. We people of Twic, actually, we are the most needed people at this juncture. With only remaining 60 days for the rain to start. So I'm pressing the president, undersecretary, and the rest, and the engineers to welcome us and visit this area. It's not that easy for a national figure to came to a site area. Chiefs of the area to give us the views before we proceed. The whole alignment. Në ajuɛɛr cïn ke jam thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ë cï man adë yen, ë ke bï ke cin mat kën akuma, ku jɔl ë akuut wën adë ke lɔ bï kony. Ku në kë tök ë cï mat ë cï man adë, kɔc thɛɛr ɣɔn ake tɔ̈ ke ye wëër pïïm në biäk wën adë ke ben ë tiim bï ke ciɛɛk piny, ku bï cual bï ke thiöŋ yiic ë liɛɛt, ku jäl keek ya lɔ tääu. Ee kënë ka ye tïŋ mɛn cï man adë yen ke bï Mabiöör ë Göl bï lëu. Ee kënë acïn akuut wääc yiic, ka akuut ka akuma, gɔl në bäny ke baai man tɔ̈ ke ye chiefs, acïn ke bï lööny dhöl, ku mat ke röt kenë commissioner, ku jɔl aa kɔc ke SRC, ku jɔl aa kɔc wën tɔ̈ ke kɔc ke cäär aya, cï man under secretary, National Ministry of Roads, aake cï lɔ aya kenë keek ëtɛ̈ɛ̈n. Ku kɔc juëc ke keek abï lɔ wär thou, cï man adë yen ke bï piny bï kan lɔ access, ku bï tïŋ piny de yen tɔ̈ ke yen ye piny de wën tɔ̈ ke cï pïu cï jɔt. Në ye kënë yic aya, ke ka tɔ̈ ke cuk bï lueel cï man adë, agun acï riɛth cï bï ca lɔ ɣet piny de Jalle, ke wɔɔk wɔ bï lööny dhöl aya, ku bï naŋ të wën adë ke ben wɔ lɔ. Aŋoot ke kënë kɛn kan lɔ, ke yen video ba woi tënë, ee video wën ë cïn bäny, ku jɔl aa kɔc wën tɔ̈ ke bɔ̈ në akuut wääc yiic, aake cï ke nïïm kuööt, ku lëkkë në wɛ̈ɛ̈r yɔu. Kɔc kɔ̈k ke keek atɔ̈ ke cï bï lɔ ku lömkë boot, ku lëkkë weric, ku bï cath bï Mabiöör ë Göl bï tïŋ, ku jälkï thiic tënɔŋ kɔc wën tɔ̈ piny de Jalle ëtɛ̈ɛ̈n, ye ciën adë ku luel akɔc aa lɔ luui awɛ̈ɛ̈r abï pïïm. This guy, wan tɔ̈ tënë, cɔl Gai Mariar, but na ya woi bï dik, ke bï gɔl tëtï ku tëëk alë, lar bï lɔ tëtï ku bï piäät. Geth ë mou tëtï, ë lɛ bï lɛɛr lɛ, ku tɛ̈ɛ̈k lɛ, ku ayol. An raan Jalle Payam. Yen, we cak muɔ̈th we baai, we kɔc mat thok kerou, nɔŋ Twic East ku jɔl a Bor County. We cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke kɛ̈c kɔc tënë we baai bï la daai, ee ke cɔl Mabiöör Göl kënë. So ku kɔɔrku, ku kɔɔr baai ke ben kɔ̈c ago ku ya cath ëtënë ago ɣɔn ke go ɣɛɛr. Yen ke yen kɔc guiir ënë. Yen kë ya woi ke be ca kääc, ku luär geth abɛ̈n. Ɛn cï cath acök mën gal ɛn ëtï, agut ba la guɔ̈r paan ya yɛn cath acök. Pïu aa pek rin apiɔ̈u. Wo ca bï ke lɛ̈k geth aweek an awëër tën alë ben geth alë bï mok, an ke lë bï kuɔny baai. So wɔ bï ya cath wɔ cök acu cath ëbɛ̈n. Yen ke caŋ ë tënë adë, acu cath ëbɛ̈n nyicku. Kë bata cu bï yök, ke wɔ ye community, ee bï piäät. Yen ke bata. Të thiäŋ ke kënë, të thiin tï. Aiwa. Të thiin tï ke të thiäŋ. Ye pek ë dï? Ë tï alë bï pek ë tënë ayic. Okay. Lakin jäl tënë, jäl tënë agut bï lɔ ë tï. Alë bï naŋ të pek ë tënë. Yen ke caŋ jäl tï bɛ̈n tï. Alë liɛt. So kë gith ariöc, gith na bïk ka buk pɛ̈r. Abuk pɛ̈r liɛt kek. Lakin ai raan ke raan acï liɛt acï pɛ̈r. So kënë awoi alë bï rɔt, alë bï rɔt. Ë bï piäät. Wɔ ke tɔ̈ ɣɔn bɛ̈ny Col Ayiëk. So wɔ cu them ke cï gäk tënë, ku ke wɔ daai adë, ayuku them lɔk, ayuku them wɔ cök. So ke ya woi ë bata, ë kë lë ë bï piäät. Okay. Lakin ke wɔ ya akuma, ë cɔl rɔt ye nïn diäk ku cï yiɛ̈n kɔc juëc ka lë bï thiëëk. Ye kɔc ke dï ke tïŋ alë bï lë. Ë kë cï raan 500 ka woi lë bï. Yen ë ke 5. Yen ë ke 5. Okay, ye nïn ke dï lë bï we looi? Nïn ya woi ke lë bï ye looi acän këde kë cie nyic. So ya woi kë cï nïn ke 45 ëtɛ̈ɛ̈n ya woi, lakin dhuk piny. Ayen. An ë cɔl Madiŋ Akuɛth, an ka muk RRC Jonglei State. Ku kënë, ee kë riɔ̈k baai. Ku ka yeku kɔɔr aya akuma Jonglei ye them. Bï kënë, bï thiöök ca bï baai bï dhuk paande, bï kɔc bï dhuk baai. Kë ye wɔ bɛ̈n ë buk bï tïŋ wɔ nyïn tënë. Kë cuk piŋ man aa nïn ke nïn ke 45, ku jɔl a lɔ piny. Ku ka lëu bï jënë ke dhïc alëu bï looi. Kënë ka buk jɔt, ka buk jäl a lueel wan, wan kɔc kuɔny, kɔc lëu bï kënë bï looi, ku bï mat kënë week. Ku bï kënë bï looi ke cïn awan thar. Ca kë ba riɔ̈ɔ̈k awan thar. Ala awan thar ka cï rɔt lëu. So kënë acuk piŋ, we cuk ke leec ca ca rëër ënë. Ku kënë atɔ̈ Nhialic piɔ̈u ka bï lëu. Gam kï we RRC, we ya ke community, yen kënë akɔɔr arir. Ee këdiɛ̈n ba jäl mat ë request. So akɔɔr arir, ku ba lɛ̈th tɛ̈n ka kɔc bɛ̈i. Lakin akɔɔr arir ë door. Cuk piɛth. Raan bï ya that. Ɛn aŋic koor. Ai. Yen. Akɔɔr adäk wɔ bï cïr thii lueny, ka cïn dït door, akɔɔr arir. Arir. Kuɔc ye kɔc rir cï mandan. Ai raan cï adï rɔm nɔ̈k, ka cï lëu. Akɔɔr rir. Ke ya luel ke wek thii, wek cï nyiɛc jam. Lon ë kënë, ale kɔc, wɔ cïn kɔc ke mam, ɣɔn kɔ̈k anyiɛc keek. Ba ye mam bɛ̈n, ee lɔ yïk tïn ke adu, ke adu, ke adu, ke adu. Kɔn yï raan lueel acïn maram acïn të liu yen thïn, acïn të liu yen thïn ënɔŋ wɔ ɣɔn kuc. Ka yen wɔ kɔɔr buk wɔ piɔ̈ɔ̈c wël tënë. Ago aa ye kë cïï woŋ tɔ̈ tëtï kën raan, bï bɛ̈n tënë, cän a pïu ka jɔt kɔc acie ŋadï, acie bɛ̈n, cie riɔ̈c. Wɔ nyïn wën wɔ ye tök, wan keek, tënë bï ke jal jɔr. Ku ayek ke jɔr ke ka kɔc aa lɔ jɔt ya, kënë acï bɛ raan yen ŋadï kën. Ee bɛ̈n abɔ̈, Tuïc abɔ̈, rëër thok abï lɔ duk, ke rëër thok. Kɔc ke yen ba nyic we yï Matuɔɔr. Raan 500 ee raan gäk arëët. Kul ma bï kɔc juëc, ke nïn looi këde ke ka liic. Buk dhil a nyic. Ku aye kɔc ye liic, ke nïn ben këde looi, ke ka juëc. So kënë abuk jäl a tääu amaric. Adurok lɔ. Wacë thok. Tuɔɔr wek kɔckuɔ. Duɔ̈t yen ku jɔl a position. Ɛn an cɔl Duɔ̈t Ajaŋ Duɔ̈t. Ɛn ke head chief Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ɛn deputy paramount chief. Ɛn ke tɔ̈ Manyɔŋ Ajak Jök. Ku yen aa ke dek kony. Ku la lɔ kɔc man adë bï nïn ke 40 lɔ, ke deŋ ë tuɛny. Aya lueel lɔ na ye yic, ke ka lip raan në ke kɔɔr. Acal bï dɔc thök. Ku na le ya kɔc ke jɛn ë ke dhïc, ke ka bï ke lil awën, ka bï ke dhiɛl lil wën lueel Matuɔɔr ke. Ku na ye ke lil awën ke cï ke dhiɛl ke deŋ bï tuɛny. Ke le dɛ̈t bï lɔ mar amaric. Bï lɔ ciët käŋ yen ke bï cɔ. Yen ke bï jɔl a tääu amaric, ku na ye ɣɛn ke ke ye këdï ka cän piɔ̈ɔ̈de bï lɔ gɔl tëtï. Të le yen ka thiɔ̈k ca na yen piëëtë ke ŋɛn. Yeah, this is Mabior Gol Dike. I thank WFP, the partners who are actually offered to do the dike here. I'm with the Commissioner of Twic East, Chief of the Twic East, Bor County, MPs, and the chief also. We have come and witnessed it. This place needs to be covered in this period of time. We are ahead of time because this is the starting of March now, and we want to come and assess, then we will talk with the WFP and the partners who are actually getting the contract of doing this dike. So I have no more to say. It is very good that this place is the only affect Twic East and Bor, part of Bor County especially. So with the president of RRC, commissioner, he's the one leading us the WFP. So thank you, Honorable Commissioner. Also, now the president of Under Secretary in the Ministry of Road and Bridges, the national, that came and witnessed this event. So it is our challenge that we can finish this area. Thank you. My counterpart, Honorable James Gai Makur, Bor County Commissioner, and Honorable Under Secretary, Minister of Road and Bridges. The point where we are here is Mabior Gol, south of Twic East, the border to Mar, Payam and Jalle. This point has been squatting for over now 4 years. And this point is one of the only point that allowed water to Twic East up to Duk County and the rest of the Jonglei area. We have been trying this last year, WFP and other partners, youth of Jalle and youth of Mar, Twic East and the rest, to witness and assess how this point will be closed. The partners have been trying. There are so many excavators along here, almost 15 excavators are here, but they can't manage to close it, and that's why we came here to witness as an authority, and we also see how this point can be closed. We are facing is now south of Twic East, and this is the only the difficult part. So we are appealing to our partners and the national government as well to at least help the only this area. So thank you so much. Gol. Ku na mat ku wɔ yic man cï man wäär thɛɛr, en kɔc ke ye maar ku looi ke tök, dï ke paan akääc en nïn ke. Ɛn jam man cï wëi tak bï looi, abï thök ë luɔi. Na nɛŋ cin kɔɔr kɔc ke luɔi baai, ke ka päl ku ka lui. Ku bï cin kɔ̈k aa cie bï ke lui. Kënë en ke ke be thöl ë run. Aa lueel aduk pɛɛi be jɔ thök, ke kën ku mat, bï londe lɔ. Wɔ cï ke tɔ̈ tënë, kɔc ke juëc, ku na ɣet pɛɛi ŋuan man ka Bor abɔ̈. Na ye pɛɛi diäk, ke tiim abï ke, ku bï ku loi. Kë cï man nadham cï lueel be nuɛɛnë, ku buk lëu, ke ka lueel ku buk lëu. Man wek kɔc wek ca kek leec, rin ke Bɛ̈nydït. My name is Honorable Paul Bol Ayom. I'm an area MP. First of all, I would like to start with appreciation to WFP and all the partners and the government and RRC of Jonglei State. Because this organization, especially WFP, have made a lot of efforts to ensure that this thing is closed. But because of the size, it is a big site and the water level is very, very, very high. So this is why their machineries are unable to close the dike. This Mabir Gol has become a chronic issue. And this is the reason why the youth undertake this issue. So it is going to be done manually by the youth with little support from the machines. So thank you. Peter Akoi, Peter Akoi Chol from Twic East MP. First of all, I want to thank the international organizations led by my brother Mading Akweth, and also the government. I appreciate also the two commissioners, Commissioner of Bor County and Commissioner of Twic East. This work, it need cooperation and need effort also to both sides, the counties, the two counties. Also, I pass my word to the youth of two counties. If the responsibility have already given to them, I just request to them to cooperate and do this one as a work. A work like it is your what, it is your work, it is your area. So it's just a matter of unity. That's why you see some of the international organizations come. But we supposed to do our work as our two counties. An Sultan Jaleh Payam, ana executive chief. Yen alec akuma Jonglei State, ku jɔl akuma Junub Sudan. Wɔ lec bɛ̈ny RRC ku jɔl a commissioner kɔ̈k ke rou, jɔl a bɛ̈ny ke Twic East, kë cuku mar ke wɔ ye two county, wɔ ye jam Mabior Gol. Yen abuk looi, bïn youth Twic bɛ̈i, jɔl a youth Bor County. Kënë ka ŋäthku, buk naŋ dɔ̈ɔ̈r kënë ke panda tem kɔ̈u. Na piëëtku yen ë nïn ke pen diäkic, ku abï wɔ kuany kɔc rir, abuk ke kuany ke youth ë two side. Kën wɔ lec akuma, wɔ lec UN, bï röthii ke bï dhil naŋ ke kuny keek supporting, nɛŋ team bï keek, ku shukran. Ke ye tënou adekë lëu ben ye gɔl thïn, ku lëu bï lɔ thok yedë. Kënë atɔ̈ ke cïn ë video, atɔ̈ ke cï rɔt bï nyuɔɔth. Në pɛɛi nïn diäk ke wɔ cï bï jäl wɔ në commissioner, ku jɔl aa kɔc wën adë ë ke cath kënë yen, commissioners ke bɛ̈i ke ke rou, go ya Twic East County, ku jɔl aa Bor County, Gai Makur, ku jɔl aa Juany Arɔŋ Juac. Në tɔ̈ ë tɔ̈ keek ëtɛ̈ɛ̈n ë cï man adë, ë ke bï röt lɔ mär bäny ke Jalë, Ku kë kɔɔr kë bï lɔ nyooth ëtɛ̈ɛ̈n, en a ŋic piny lɔ aa piny göl alë, ke ye ciɛ̈n adë ke liɛɛt ka tiɔp bï yök nɔ. Ee kënë tɔ̈ ke cï kɔc ke World Food Program ë cï thiic, ku yen ke ke tɔ̈ ke yek dhil kɔɔr cïn abï de bï rɔt looi. Kënë ë gɔl cï man adë ke duŋ Akuak, yen ka ben naŋ të wën ben tiɔp bï dhil wei, ka bï lɔ wei në wut yic köl Merek, man yen të tɔ̈ ye thok. Anɔŋ të wën ë tɔ̈ ke cïn pïu cïn ke dhuk ciëën, ku yen ë tɔ̈ ke cï man adë yen ke ye nyuɔɔpë bï dhil alööm ku ben tiɔp bï ya wei, ku tiɔm ë yen ka bï jäl ciɛɛr në ka wën tɔ̈ ë ke ye cual yiic. Ku na lɔ kɔc lek ya ka pim wɛ̈ɛ̈r na lë, ë ke bï ya bï lööm në liɛɛt ka tiɔp ëtënë. Aŋoot ke wɔ kën lɔ në ye tëtï, ke yen bäny atɔ̈ ke bä ke piŋ. Ɣɛn raan cɔl Dïr Anyuɔn de Anyuɔn, ɣɛn mony Juet, ɣɛn Sultan Jalle Payam, ɣɛn executive chief. Kek aa rin ciëk. Ɣɛn Sultan Cia Kuaŋ Mɛɛn, Abɔdit, Pagɔl, Payam Jalle, Bumba Köl Merek, tɔ̈ Duk Thar, të taŋ thïn, ɣɛn ke muk thul yen, Bumba Köl Merek. Okay, yöŋ bï looi ëkööl ëtën? Kë bï looi man, piny ka kɔɔr bï bï nyooth. Të ben ŋö tek? Të ben arabiya bï kek tiɔp aa jɔr le thiek le looi. Okay. Bï tiɔp bï wäl ë Duk Thar. Kënë en ke bɛ̈ɛ̈i ɛn man ë wan ë bäny Madiŋ. Okay. Yen piɛth arëët acan buk piny buk gam. Kë looi ë këda, ka yuk nhiaar bï car bï lɔ Jalle, bï wäl nɔm. Goku ya lɔ Jalle. Anhiaar ku acan bï wäl thiek, goku ya lɔ Tui. Kënë ɛn Sultan Cia Kuaŋ Mɛɛn, në Bumba Köl Merek këc, aca gam. Ee yen abɛ dhuɔ̈k, ke yen executive chief de. Bɛ̈ny. Wäär an acï bɛ̈n wäär wëër. Yes. An acï kë cï acï thuuc ke wok. Ke dhiɛc ke maŋök. Yes. Ke tɔ̈ tëtui. Ku jɔl cïn dhöl leer wɔɔk, la riɛl ë jiɛth wɔɔk ë bï gäk ëtëë. Ba kë cie ben riɛt, Jalle. Tɔ̈ baai ëdë, ba kan lɛ̈k kɔc bï, kuat bï kë raan puɔ̈u dït aba ja bï thiëëc, lakin tɔ̈ baai ëdë ya la tueŋ. Ee yen. Cam kën abï kɔk kɔ̈k. Ee yen, yïn. Aka Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Ee yen arëët a Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, yïn cuk lec arëët. Rin cï ɣɛn ka lir Anyuɔn Deŋ. Ɣɛn a executive chief Jalle. Ku ɣɛn, nyin jam ɣɛn thïn tënë ɣɛn jam nyin ë bɛ̈ny ɣet cïp thɔn adiɔ̈ɔ̈r, yen ke bɛ̈nydan ë Jalle. Yen ke wɔ ye kɔc Jalle, wɔ lec akuma Jonglei State. Yen wäär wëër kënë ye pïu run wäär, gɔl aduaar, laat paan yaac, ye pïu. Yen wɔ lec akuma wäär cïn cäär looi laat Köl Merek, yen ke ɣɛɛr thok kënë. Dɔm thok Köl Merek tënë, laat paan yaac, or Jalle Center, ya headquarter dɛn Jalle man atɔ̈ pïu yiic. Kë loikun ëköölë, wɔ kɔɔr buk cäär gɔl tënë, bï thiek, bï tiɔp wei, laat Jalle, ku bï thiek, bï looi, ë dhël ka yïk ɣoi, na cï Mabiöör Göl thiëëk, Jalle ɣɛɛr, ke maar abï rɔt dhil, abï lɔ thïn, abï ɣɛɛr ya. Yen kënë wɔ rëër kamda wën wën mäthkuɔn ke Twic East. Ago raan cath, go ya cath tɛ̈ raan kuɛth ɣɔ̈k ke, ke kuath ɣɔ̈k ke, raan cath ë cök ë cath. Ku nhiaar ku wɔ ye kɔc ke paan Jalle, wɔ nhiaar bï kɔc dhuk baai. Aca tïŋ man yen ajak woŋ atɔ̈ tënë, wäl agäk. Aɣet kë ciɛth ruɔɔr yiic, kë cï wɔ wäär apïu. Na lɔ pïu kë jäl man, ke wɔ dhuk, wɔ bï bɛ̈n panda. Man wɔ ka ca ke tïŋ man, ku thɔ̈ɔ̈r tɔ̈. Ku paan acïn kë liu thïn. Apiɛth baai bɛ̈n, ë tëë kuɛ̈t cï lɔ thiëëk kɔ̈u, ku aba bɛ̈n raan ë wecin kuan, ku na nɔŋ raan alian tɔ̈ ya ke bï bɛ̈n. Ai. An cä liɛɛn ë guɛl lɔ yöök, an cï lɔ, këde kɔ̈u baai, baai cïn raan guɛl yen ke bï cuai alɔ ke guɔ niɛm, ku apiɛth. Yes. An cï të yök. Yen, raan duk agal, ku ke lukuɛri. Yen, yïn bɛ̈ny. Yen second America kënë. Yen ayï diäär ket aluel na kɔɔr tiŋ aduaar, ku tiŋ wärɛ, aluel ka cie nɔl. Mara yen acï jur guöl piŋ kua kën Buɔɔr piŋ door ëbɛ̈n, ke ka cï mi tëde thiëk thar. Mara jam raan ëbɛ̈n miëth atɔ̈ tëde yen ka yïn kɔc ke Africa yï ke tiŋ naŋ Uganda ku Congo. Ku Kenya abɛ̈n. Ee yïku nhiaar ya but diäär kuɔ ku mïthkuɔ bï bɛ̈n tëde. Ee yen man en ke luɛl kë. Ee yen abɛ̈n. Ku ba jäl lɔ tɔŋ bac. Yeŋö ba lɛ̈k kɔc tɔ̈ ɣer ku kɔc be kënë lɔ? Ee yen, shukran, Ajaŋdït. Nhialic kenë yïn. Ka yï ke thiëëc wɔ alek raan bï ke ya la piŋ, ku looi thïn, ke ke kek aa ka kɔɔr keek. Acie buk ya lueel cï man ye wɔk bï luɛɛl këde yic, ku cïn kë la rɔt lëu. Ɣɛn man tään tënë, ë paan acuui waan wun thɛɛr, mën ë tɔ̈ Majöŋ Akuak thïn, mën ë 91, wɔ tɔ̈ thïn wën ë Majök, ɛn kën kɔn jäl, Majök kën kɔn jäl. Aye cieŋ wuya. Ayuku cieŋ wuya. Agut cï manic, kɔc aa tɔ̈ thïn man ë ke ɣɛn ke tɔ̈ Madiŋ. Yï Rɛc Jɔl, yï Madiŋ Luɛɛth, atɔ̈ thïn tënë ku kɔ̈k abɔ̈ dït röt thiic. Acie waanic, ake tök. Ɣɛn ya, ɛn cï thou cä jɔt man aka tɔ̈ tënë. Aca bɛ̈ɛ̈i wäär. Ayuku nhiaar cän buk ɣau. Ku lɔŋ käŋ ë lueel acïn tök acie yic maŋ. Bɛ̈nda, wɔ ë bɛ̈n man cï man abɔ̈ ku ɣapku, ku wɔ tom tɔ̈ wuya ë cin kuɔ ke dhïc. Acie lɔŋ ka ë tɔ̈ kënë wɔ ku ka rɛ̈ɛ̈r abac. Ke kɔc, ke cieŋ rɔɔdë, ku yïn rɛ̈ɛ̈r rötdë, ku wɔ ke kɔc ke wɔ kɔ̈ɔ̈th, kɔc tɔ̈ wɔ kɔ̈ɔ̈th aa ka alɔŋ, ai cieŋ, alɔŋ de ke ka ken yök thïn. Ku jälkï bɛ̈n ë lɔŋ wɔ tënë. Piɛth acän buk ɣau. Abuk ɣau. Wɔ cï dɔc thou, wɔ wɔ nɔ̈k ya, ku tɔ̈ kok. Kë cop kɔc wäär aya Bor ë cie bɛ̈ɛ̈r. Aya Bor ke cop kɔc. Wäär tɔ̈ en bɛ̈ɛ̈r ë wɔ nɔ̈k ɣɔ̈k yiic, ku mac ke, ë wɔ nɔ̈k ɣɔ̈k yiic, ku mac ke. Aya Bor jälkï jɔt wäär ë cie bɛ̈ɛ̈r. Yen aman köölë, apiɛth abuk ɣau. Man wek kɔc tɔ̈ aɣeerkë, ku yakë piŋ, ke ɣɛn abï bɛ̈n ë duk thar. Ku ɛn kɔɔr ë ɣöt ë duk thar, acïn tiim kuɔn tɔ̈ tënë, acïn dhïŋkï, ku acïn noon ye ŋeer ë duk thar. Wɔ bï ɣap, cï man tɔ̈ wɔ wulë ke wɔ ya alamat wɔ bï bɛ̈n. Aye lueel awɔ cï ba cɔk ɣap. Ku acïn alama bï tɔ̈ të cïn kɔc, kɔc ka Madiŋ, ku kɔc ë Juba, ku kɔc ë nou. A jälku bɛ̈n ku ɣɛ̈u bɛ̈ny ku jël nyuc ë duk thar yetök, ku kɔc aa döŋ Madiŋ kënë ke ke jäl tɔ̈. Ku ba ye ya ciɛɛr. Na ye kuɔɔc man cï man wäär, min wäär bɛ̈ɛ̈r wëët, an cï bï nyic bɛ̈n ë Pathuyith. Cï man ë Pathuyith thou cäär thok. Ku nɔŋ kɔc kɔ̈k ben piɔ̈ɔ̈th riɛl riɛl ke man Akuai Deŋ, cï man wäär Akuai Deŋ, Akuai Deŋ. Man Akuai Deŋ man. Kɔn naŋ kɔc. Agut ala wuɔr cï man ë kɔc tɔ̈u ku athou bï. Ke ka piɛth arëët. Dhiar atëm aye dhiar. An juëët në Jalle Payam. Okay. Buma diɛ, Jalle Buma. Yen, lɛc tam bï can yï mïth ya kɔc bï lɔ yï, raan de cït yïn ke guɔ cuɛ̈ɛ̈r gäm. An jak. Okay. An jak. Jak yïn de jak. Jak lɔ. Aiwa. Ya, yïn ai bï cuɛ̈ɛ̈r bï la daai. Yen kë piɛth arëët. Ke nyiɛɛi wɔ baai tënë, ai pïu. Ku na cï kɔc Jɔŋlei cï ke cin mär kenë munazama, ku bï ke pïukë, bï ke thiëëk, abï ke tui, ke wɔ lec akuma. Ku kë baai abï rɔt ɣau. Ku kë baai abï rɔt ɣau. Acie bɛ̈ɛ̈r yen ë cop wɔ ka pïu ka ke nyiɛɛi wɔ na ye bɛ̈ɛ̈r, ke ka bï baai bï ŋën të cïn baai ɣau. Yen kë cɔɔk de pïïr man ë la bɛ̈n ë Uganda ku Kenya ku Congo, aye la bɛ̈n ë pïïr. Ku ka cïn të bï wɔ bï nyuc thïn, tiip ku aa riääk adeu. Ku na cï ke pïu ke kɔ̈ɔ̈c, ke wɔ loi tiip kuɔ ku rëërku, ku pïïrku apiɛth. Yen kɔc tɔ̈ bara, ku ɣɔ̈k kuɔn tɔ̈ bara, ayuku nhiaar na cä akuma ciëk kënë looi, kënë mudhandhamden cï bɛ̈i, ke kek akuɔn ka bï guëër baai kedhie. Ku wɔ bï rëër në payamat kuɔ yiic kenë bumat kuɔ. Ayen. Jam diɛ̈ ka. Jam. Wek cak leec. Ye yïn ëŋa? Ë Kon. Okay. Kol Marek Buma. Okay. Marek ben ya bɔ̈ në baŋ. An mony Kol. Ke cirin kɔk ya cirin ke guɛl cɔl. So an raan Buma ënë. Ku an mony Kol. Ku yen ke Buma diɛ̈ kënë. Okay. So yen wɔ lec akutnɔm cï jam ë looi baai, yïn Ajaŋ Deŋ. Paandɛn, ai pïu ka ye nyaai, ku acie riɔ̈ɔ̈c. Ëna cï lon cäär bɛ̈n cï manë, ke wɔ munadhamat, ku akumadɛn walaya, ayuk ke welcome. Bï luɔi, bï looi agut en center dɛn cɔl Jalle. Can Jalle, yen yen ke rathada. Ku na cï kɔc lɔ thïn, ku le gɔl luɔi tï, cï man wäär cï wɔ ë la caath, ku le gɔl, bï la paan Yaac, ku le jäl bï la maar. Ke man au, ka la kadɛn wäär, ka bï dhiac ke tɔ̈, ku baai abï dhiac ke bɔ̈ bï kɔc ë jäl cï lɔ kemi, cï man kɔc tɔ̈ Guɔlyar, ku Uganda, ku kɔc tɔ̈ Mangala, ke ka bï bɛ̈n, pïïr ë kɔc la dhal. So, yuku lueel wël lec keek, lon ca looi, ku ë welcome, buk wël a nyuɔ̈th piny, ku ba gɔl ë luɔi. Ɛn ë cɔl Kur Ajak Kuur. An muɔny Juet. Okay. Ku an muɔny Jak. Ku an raan Pagumbir Jakic. Okay. Ɛn ya, an raan Buɔma Jale, ku payamdiɛ̈ Jale. Na kë bï wɔ tënë, ë alɛɛc nɔŋ akuma. Yak ŋëm Ajak man kën tïc. Ya woi ke cï piöc, ku kë kɔɔr ë kal kë ya bɔɔr yen ka ye looi. Man ë lɔ ke diɛt wäär ya ŋëm ŋadï. Oh, yïn raan cï jäl taai. Ani jam alë. Yak yök no. Yak woi no. Ani jam alë. Ka ca jak, ani jam alë ke woi bɔɔr. Awär ke duɔ̈k ŋadï cɔ jäl, duɔ̈k röt tän ca jäl. Piööc ke mïth. Ë naŋ kë ye lueel ɣɔn aa lueel mony cooli. Ka ja, na jiu ca. Ala ca cɛk ka, cɛk diaŋ. Cï lɔ no. Yak piööc mïth kuɔn ke ka köl köl ke Jiëŋ ku ka ye, ku ayen ke wɛl wël wɛ̈t de cï kɔc dhal. Man cä we ŋëm ke ya jak looi. Ayen ke wël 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 cï kɔc dhal aluel aluel raan ku raan wai rany mɔr jɔŋda ciëën. Raan piŋ jɔ̈ɔ̈dan bï gɛ̈ŋ apiŋ löthi. Go raan luel, ye taŋ ŋö cï kɔc kuɛth thïn. Aɣɔn miäkduur ke tul guiëët ke tɔŋ. Yöŋ cï ma. Ka ke tɔŋ be juëc. Yen, yak baai piööc ka thɛɛr, yen ke wɛ̈tdiɛn lë ba dhiɛɛt, ku yen ke wɛ̈tdiɛn cï döŋ. Thilɛ juëc. Thilɛ juëc, ye yen apiɛth. Ye yen apiɛth akɔl. Wei ca. Kërë bäny alueel ke tem jamdiɛ. Bï bäny guɛɛl ya lɔ ku ka tɔ̈ Madina, ka rɔt maar Madina. Ee ya riäŋ piny. Yen ka yen bɛ̈ny rɔt maar Madina. Ku na cï ya riäŋ piny, kë paan cï riääk cï man ë bɛ̈ny ke kɔn bɛ̈n thïn. Yen ke kë can bɛ̈n tɔ̈ wär thii man. Ku an, ë kɔn aa raan authority. Wan awël yen tɛ̈ɛ̈u ɛn 90, an, tɛ̈ɛ̈u 98, an, raan authority. Në kɔn baŋ mum. Agut manë, ku le mula kɔɔr an, ka kɔn mulaŋdï. Yen aca manë, alaŋ dhaaŋdï man. Ale mula kɔɔr man kɔn mulaŋdï kɔɔr. Tɔ̈ wär thii man, ë paandiɛn në lɔŋ ca lɔm. Tɔ̈ thii kë thïn ke thiëër. Arɛ̈ɛ̈r ɣa. Ku mïth kɔ̈k man. Mïth ca tɔ̈ Madiŋ. Ku yïn cieŋ baai. An tɔ̈ baai tɛ̈n, ku diäär atɔ̈. Cï dɔc ke diäk atɔ̈ kënë. Dɔc ke mär ku ka. Mär cä. Ku adiäär ku an muth maath yadë. Atɔ̈ baai tɛ̈n aka thär. So yïn Ajak, ku wek kɔc tɔ̈ ɣer, kë yï cɔl ɣäm de baai, ë ku na ka baai yï tök, ke kïn ya luel cä ku aka cien acie cï man. Aman an bï pur man, bï dhiany pur abel cä tɔ̈. Bel cï ka ke kɔn ke nyic kɔn anë ke wäär cï ka bï thiëŋ num. An ciɛl anin thiëŋ num. So aya luel alë. Na ba kë thii gam, ba mar, because kë lɔn thukul, ɣɔn yï wën nhial aguet. Aca tïŋ yen ke tɔ̈. Yen ke tɔ̈ tueŋ. Yen ke tɔ̈ tueŋ ɣɔn yï jɔk. Yen ke tɔ̈ tueŋ. Yöŋ lë ba lɛ kë nyic man kë yen raan tɔ̈ baai, mɛnh aliande. Tɔ̈ baai cï man të tɔ̈ baai wäär, ye të nɔ̈ cï Bor arëët, ku ye të nɔ̈ aca tïŋ wɛ̈ɛ̈r ya, ku yen ke agut cï lilil ya, ku jɔl a yen yï nɔm. Ë ɣööt ke man cï nɔŋ të cieŋ rɔt ë ke. Adë ka cieŋ ke. Acïn, arë bï ke cieŋ acïn pïu. Acïn pïu be tɔ̈, thiëŋ tï ye war aduaŋ. Thiëŋ tï, thiëŋ war aye, yen pïu tëëk tï. Ka raan de ka cieŋ ke ke bɛ̈ny ke. A Bor war 2020 acïn rɔt be. Cieŋ riääk ke. Raan lëu bï pur man alë. Apur. Apur. Aman bï pen ŋuan bɛ̈n, lëu bï lɛ̈k kɔc ku luel ai ŋɛi bär pen diäk. Agur ka lan, raan cɔl Dun Makër ëlɔŋ Macuruŋ dït ë tɛ̈n ë riëk pïu tɛ̈n. Yen ke cɔk mɛnh cɔl Manyil Atuany ake cï pur tɛ̈n Macuruŋden. Ku jël pïu ke riɔ̈ɔ̈k. So, ka ya pur. Ëmanë, acï an ba pur ëtök man. Akëni man ë Garaŋ abï bɛ̈n man abï pur. Ka ye lɛ̈k röör wan ke mïth ku ba. Wan ke mïth ku ba, bu pur. Na lɔŋ ɣän cï ke nyin kɔc gɔ̈k ke pur diäär ke. Ku bäkë, bäkë ba bï pur. Thok ke ya luel ka. Ku riɛl de raan, jɔt rɔt pei, yen cï rëër pei. Acï riɛl den ye jɔt, ka ke gëëth. Ee këriëëc tör. Na cïn gënh bɔ̈ direct, ke bɛ̈n ku le nyɔŋ döŋ raan. Ku le ku mat kën ka thiëëk ŋɛ. Ke ka ya ka, ke raan tï cïn tök nhial lueel kek. Aka ye kuɔm piɛth, aka ye lueel man na we mïth ka liɛn tɔ̈ ku tuɔm, ku acie wɔ kuɔny wɔ ke jaath, ku jur raan ë geeth. Ke ka kony wɔ. Ka kony wɔ. Ya lueel ɛn. Lɛ̈k këda lueel ke ko geeth abac ku. Ë geeth. Ë geeth ka yïn wɔ. Ba jur. Ba jur, ba jur wɔ de abu bï looi. Wɔ bï looi cin kuɔ. An cï pur run ke rou cak nyi yɛrɛ. An cï pur run ke rou. An ke raan töŋ cï pur run ke rou an bɛ̈ny. Yan diëŋ kën. Aka ye lueel an cï kɔc wan. An cï kɔc wan. Cï kɔc wan. Ee yen apiɛth. Rin ŋur wa jɔŋ dït. Ee yen apiɛth. Jam. Cï nhïïm la määr, kɔc kɔ̈k na cï raan pïïr de la yök, ke ka lë ben amäär të jiël en thïn. Kënë duɔ̈ɔ̈r tɔ̈, na wɔ ke wɔ Junub. Ku kënë, acie wɔ bï piny ke kɔ̈k kɔ̈k jäl athiɔ̈ŋ buk ke la yï. Wɔ tɔ̈ Amerika, ku wɔ tɔ̈ no, ku wɔ tɔ̈ no, ku wɔ cï panda wan. Ee bï ya dhɔp në kuɛ̈t tï, yen raan bï nyuɔ̈th kɔ̈u në kuɛ̈t tï ke diäk ku lueel aa lɔ ke tënë ɣɔn. Acak thök ya, lanu ke cɔl raan ku ca, ku kënë ka yan, ayan bɛ̈n acïn kë cït paan. Yes. Tïŋ man, cë wek a tɔ̈ tënë man. Paan kawaja. Can ba të lääu ëlä. Ë bɛ̈i ke lɛ̈k kɔc man, ba të lääu ëlä ba jäl yök. Ba jäl yök. Ka të adë ke tɔ̈ min löny dhöl man ba lueel tën aba puur ë run. Cï ruɔt? Tën aba puur ë run man liu abuɔɔt. Aba puur na mi abɔ̈ abuɔɔt dït ke, ke yïn bï jɔt. Ke yïn jɔt. Cä abuɔɔt dït guɔ bï yök ku luel awɔ bï la tɛ̈t ku rɛ̈ɛ̈r ke yïn raan dä. Aliu. Aliu. Amani wɔ lɔ wɔ cuk ka bac. Wɔ ye cak a thiɛŋ no. Aye looi alɔ ba ye na la ku jal yen pɛɛi ku jal luel awën ë ca looi ke. Ke yïn ya lɔ ba rɔt bɛn thiëc ëtök ku lueel cï lɔ nɔ. Apaan rok ke rok, aye ku man yen në yan lɔ diɛt wɔ mïth. Ee bï ke ya yök mi adɔrɔny ke. Ee dɔrɔny ke ye lɛ̈k kek adɔrɔny ke, because ba raan thiɔ̈u man cie man ee Kenya lueel. Ba raan thiɔ̈u Australia man thou ke muɔny adöl ka thou ke muɔny alian. Cï ka thiɔ̈k ku wɔ ë Bor ëbɛ̈n. Ŋɛk lɔ ku bï ŋɛk kë thiinde, ca raan acï lɔ thiëk ëtök. Acï lɔ thiëk ëtök. Akɔr alip ke 16 can bï raan ŋɔɔc. Ke ke lueel kënë acïn raan lë bɛ cin. Ku ba ë tënë man ye ŋa këdï? Acïn raan ŋɔɔc, raan ŋɔɔc. Yïn töŋ thiɔ̈k paanduɔn. Aye nhiɛɛr ka, ku piɛth arëët bï we aye. Yen cök rɛt. Paan Kenya cie kuur lueel min 91. Wɔ ke kɔc jam ke, wɔ kën jäl baai rin. Nhialic ke we. Min 91, wɔ lɔ kor mïth. Akën kɔn kök. Ku lok bɛ̈n. Ane dhïth tënë. Akën kɔn kök. Të dɛ pe cï wɔ kɔn la thïn min 91. Ŋɛɛr 91 ë cök baai, ku lok ku wɛ̈ɛ̈r riɔu. Akën kɔn kök. Lok ku wɛ̈ɛ̈r riɔu, ku lok ku dhuk bei. Cök abï lueel. Akën kɔn kök baai, nɛn ë ba riaar ku lɔ bɛ̈n. Ba riaar ku lɔ bɛ̈n, lɔ kem kɔn la na tök. Na kɔc neem kem ku jäl abɛ̈n, kɔn la cïn wɔ piɔ̈th. Bas, akën kɔn kök tënë. Min adhith yï? Min adhith, an adhith pa wɛɛric. An tɔ̈ në mënë. Ya, kën kɔn kök. Ku pa wär ke bɛ̈n aca ke bäk. Aca ke bäk ɛn tïŋ. 91. Nhialic ë tɔ̈ wɔ. Ku tën acï rac, Nhialic ke we. Wek kɔc ke kënë lɔ tïŋ alë, an ajan deny cäŋ. Ku ë tɔ̈ köl märek man, ku ke bɔ̈ nɔŋ program ciɛth kɔc ke akuma thïn. So we escorted commissioners, ku jɔl a MPs, atɔ̈ tënë ke aka ku jɔl a chief. Në mɛn ë commissioner Bor County, jɔl a commissioner Twic East, ku jɔl a MPs ken. So ka bï jäl cuiir, yöŋ dïït ke tënë, geth ye ca tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Yöŋ dïït ke, yöŋ bï yïk kɔɔr bï kɔc keny, kɔc tɔ̈ Juba ku kɔc tɔ̈ ɣän kɔ̈k yöŋ kɔɔr ke bï piŋ. Aba gɔl Commissioner Gai Makör. Commissioner yïn ke raan baai tënë, ku raan tɔ̈u cieŋ wek border ke Twic East ka Commissioner aca keny ku a MP, a piŋ ake ke thiinde lueel a. Yöŋ dïït ke köl märek. Ya, yïn ca leec Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Ɣɛn leec Commissioner Twic East, Lɔ̈k County, Chief, jɔl a kɔc ëbɛ̈n. Ya, wɔ cï bɛ̈n wäär yom Sabit, wɔ cï lɔ Mabiöör. So, cuk lɔ ŋiɛ̈n wɔ në kɔ̈k de WFP, cuk lɔ caath, yen nɔm dhël ben ë luɔi thïn, acï lɔ luɔi ke abuk cäär ku gɔl. Kën yen ka bï yen access. Kën atɔ̈ ya. That, that's a, Bol Marek man yen bï cual, yen ka baai man ka cïŋ man. Bï paan aguai, bï paan akïm, lɔ lok, bï thukul. Sunday yen ke thukul kënë. mana wɔɔk thïn ku bu cär bu na thïn. Na cï lɔ, ku wɛ̈t ka kuan akï lɔ, cak ben ben ben. What you come, His Excellency, my dear, but the go bar, the champi mula the mat in na the to governance, the boy commissioner, e go kuma bu yen kɔc. Mana the char to, be security be to. Yen na wën bɛ̈n. So governor na bɔ̈, ë piɔ̈th adï bï lony. Ë bï access road bï lony, yen na kɔc akɔ̈l. Ye ŋa ke be looi, ë kɔc ke Ë WFP. Kɔc World Food Program. World Food Program. Yen ku naŋ kë ye kɔc baai lueel, ye lueel, cäär aye bï lɔ looi, aye bï lɔ gɔl. Na bï cï lɔ, because wën anaŋ subcontractors, ke subcontractors. Acie, raan ke man raan cï kɔn commissioner, man raan ku cï ku guɔ lɔ maar, na cïn dhöl le rɛt, na ye wiɛt ku abuɔdït, na yen pakëër. Ke tɔ̈ tɛ̈n ku yïn ke kë looi ke, ka nyic bï ye taŋ nu caan. Bɛ̈n ke tim guɔ̈r thïn bï dac. Ee kën ca discuss wën ë UN. No, cu them lueel wan kï. Phase one man yen abï lɔ, na cï lɔ jäl, ke jɔ jël 2 kilo le nyany. But in 20 kilo le nyany. Ku phase two abï gɔl aduaar. Kën abï level, 600 meters. Kën abï looi ke cäär up to bï lɔ maar. Yïk lueel bï looi ke deŋ kïn gɔl. Yïk lueel ya, taban, cï lueel ya. But ke problem na wan, ke problem man ema bï gɔl close. Lakin the other side, ila na bï lui deŋ ë problem. Because cäär na access movement ye thïn ke. So na cak deŋ tuɛɛc yï pɛɛi tïŋ. Ke de, ke lëu bï rɔt looi. Yen kë caŋ wäär cïn wala, cïn wala bɛ̈n, cï ke cï ŋäth cam. Wek ca tïŋ wek tɔ̈ wërë, video ca. So cï cam yic, so kën akɔɔr dhie cuk dhie cï lui rehabilitated. And also, yen ke kɔc tim kɔ̈th manë, that side Bor County, especially këden cɔl ŋadï, Mabior Gol. Wun yac të lɔŋ tï. Wun yac të lɔŋ tï. Kɔc tɔ̈ wëu piu. Tɔ̈ piu wëu lɔŋ tï piu wëi. Lakin the other side, go, Patuna, të lɔŋ ëna, wë thiëk. Okay. We almost our assessment wäär cu yök almost that nyin, ke 70 meters, 100. So, 70 meters? 70 meters. Ku 100 meters. Aye. Ku naŋ cï nɔŋ raan cï thïn, no, cï that to be, that to. Acï ke jɔ. Cï that to lɔŋ. No. So this was it. Commissioner, yen, was welcome. Ë ca bï tɔ̈, ku wär ca jak lɔ dɔm. Acan wä tïŋ wec lɔ wërëëi ku wec cï jam. Yeŋö mat wei ku yeŋö yak kɔɔr ba achieve ye wën ë commissioner. Ku ba assessment gam ya, because ënɔ wäär, tiɛɛr ë cï lɔ pany ë gör wäär. Ye të thii ënɔ të ku cök. Ku ba cï ka liau kɛn tïŋ ku jɔl a yen pany ë gör. Yeŋö bï kënë kuɔny, piɔ̈u lɔ Tuic, lɔ tueŋ. Yen yïn ca leec, Jack, ku my colleague, Rin piny taŋ piny mïth. My colleague, Gai Makor, en ke Commissioner of Twic East Juac Arɔŋ Juac. Kë bï wo tën, aye käŋ kerou, të kɛ̈ɛ̈c wo ë junction të cɔl Duŋ Akual. Ciɛɛn ke en ke ca lɔ Twic East tek canal, up to Ayod. Ca tëëk wo, en ke Jalle lɔ Jalle, bï lɔ Jalle, Jalle le Maar. Maar ke lɔ Paliau, wut en cie Waŋulei, Kɔŋɔɔr, wut cï wɛ̈r nyɔl. Ke run ke kedhie kedhie ke lɔŋ ë nɔŋ piu. Ku piu min bï Abor 2019, akën kɔc bɛ jɔ rɛɛr. Min Jalle, agut en cï Maar, mɛr bɛ̈i ke Twic yiic. Ke bï wook, cï wo mat ëtɛ̈n, ë bï cär ke wo ye the sisters counties, Bor County ku Twic East counties. Bï cär bï rot juëër, ago kɔc kuɔ gokï dhuk baai. Min wään cï wo piŋ, kɔc kuɔn ë ɣɔ̈k in Equatoria acï ke kɔɔr. Të cïn dɛ̈t yï ke ben dhuk thïn, ë bï ŋɛk dhuk paanden. Kënë acï wok bɛ̈i together, ke wo idarin ke counties ke kerou, bï bï kɔc ke WFP, mɛn cï ke thiëëc akɔɔr tiɔp, launching loiku në ye köölë, ee të bï tiɔp wei thïn, ku bï jɔr, bï lɛɛr agut en cï Jalle, agut en cï Mabior Gol. Kööl wäär yom Sabit wään cï wo lɔ Mabior Gol, ë buk lɔ tïŋ. Wäär pɛɛi bï last year, wo ke cï kɔc luööi kɔc bï en bï thiöök. Ma yen waai cï bï thiöök, Mabior Gol akën rɔt ben thiöök, kɔc pïu aake tɔ̈ nhial. Go munazama cɔl WFP kenë kɔc ke cï ke luööi, ku lueel pïu abï ke kɔn jɔl lɔ piny. Na cï pïu lɔ piny nhial, ke ka buk ku dhuɔ̈k. Acï bɛ̈n wäär ku lueel pïu aa lɔ piny. Na le ke gëth ke dhorou, ke liɛɛt të cï lɔ kuet, cï pïu acï thɔ̈ɔ̈ny ë wɛ̈ɛ̈t cɛlic. Agëth aa lɔ në kueer nyin, ku na lɔ ku kɛ̈ɛ̈ckï nhial, ke ka pɛ̈r ë liɛɛt keek. Ku le piny. Ku le ke lɔ piny. Abï të wën ril abï cie lɔ cuɔɔp. Kënë en ka cï ke jam ku lueel wek ke we ye counties kerou. Wo kɔɔr kɔc bï luui në kecin cï man run tueŋ. Lon ë cuk looi wään aa gëth kek abï lon bï looi. But acï wo dhuɔ̈k ciëën gëth acï lon acï ke bï lëu, ë le bäk kɔŋ, bäk pïu bäk kan dɔm. Kënë yen ke lok ku tïŋ wään. Tïŋ cï wo ye tïŋ, ee ke mitir ke 70 le 100, ku pïu acï caal. Lakin thiëk ëbën, ŋïn ë gɔl aduaar thar, agut en bï lɔ guɔ̈r apïïr paan Lith, acie pïu acï camic. Ka ye wo en kɔɔr. Ku ye kam kilometers again? From here, 127 kilometers. So na cï en thöl ë kueer kënë, ka cï nɛŋ access bï cär bï thɔɔc në thiëk thar, bï rɔt gɔl. Ku na cï rɔt gɔl, ke ka bï cä tɔ̈ in the east, ya connecting canal kenë Panyagor, ke ka bï rɔt looi. Kakë, ke wo idarin en ke cï wook cä bɔ̈ ëtök, buku bɛ̈n tïŋ, ku bï lonë bï gɔl. Na cï gɔl, ke ka nhiaar ku bï thök ke pɛɛi 3, ke kën thök, because deŋ, seasonal rain ë gɔl pɛɛi 4. Kakë ka tɔ̈ kenë wook, ku kek aake cɔk wook cä mat ke yiic. Kë ye kuɔny kɔc, aa käŋ kerou. Paanda në ke run ke kedhie, especially Twic East akëc pur for the last 5 years. Mïth pïïr keek aa ke tɔ̈ warei. Kakë aa nyiɛc keek acie tɔ̈u dhaman ëbën, nɔŋ thaar ye toc wei ku thaar cïn wei. Kënë aye wo ye nhiaar, na cï Mabior Gol cï rɔt thiöök, ke bï nɛŋ kɔc diëŋ bï pur në ye run. Na ye run tï, ke kɔc kuɔ cï cam mïthken. Anyiɛc ke ya piny nɔm ëmɛn, akën bɛ gam, bï mïth wäär ke yen kɔc ë piny nɔm ka cie Junub Thudan ëtök, bï kek bɛ miɔɔc. Cak tïŋ ë Kakuma cam acï teem, cak tïŋ Uganda, ku most of donor wään ye raan cɔl Trump ye ke gam akuma de America acï ke teem. So kënë acï wo diir ke wo idarin, hɛ̈l ëmɛn cïn ke teem. Wo nɔŋ kɔc tɔ̈ në Kenya, wo nɔŋ kɔc tɔ̈ Uganda, wo nɔŋ kɔc tɔ̈ Mangala, bïk pïïr nou në nïn bï bɛ̈n. So yen piath buku road connection bï rɔt dhiɛl looi. Kë ye munazamat thiëëc wok aye lueel la, wo cï kɔc aa looi ca wën, ku ka nɛŋ ke yeku gam keek. But ka cuk kek aa gam run wäär, akë lɔ cï të cï wo ke gam thïn, luɔi akën ala thök. We communities, jakë bɛ them, buku tek. Bï nɛŋ kë bäk looi, ku kë buku looi. Acan yïn, apiɛth bï yïn kony, ke nɛŋ kë kuɔny röt. So cïïr kek aa looi UN keek, ku ka cïn cär cuk looi ke wo idarin. So kënë en ka cɔl Mabior Gol gääu, ka tɔ̈ won ë jamic, yan ë kë cï bɛ̈n, ke kën rɔt nyuɔɔth wun thɛɛr, kën rɔt nyuɔɔth thɛɛr wään, ayeku lueel wäär bï looi, cï man ë yen ë looi wun thɛɛr. Ee kënë atɔ̈ won ë jamic ëmɛn, ku yen ë töŋ de ka kɛ̈ɛ̈c wo cï man cï wo sun tɛ̈n tïŋ, na cï cär ku cï lɔ Jalle, ë thok agɛɛny kueer Mabior Gol, ke yakë woi kɔc ke baai, ku lɔ we thiëëc nhial, ku lueel wo kɔɔr kɔc bï luui në kecin, ku lueel UN ka cïn kë yïn ku week. Ke because acï dhäär ë col miɔɔc, ke wo miɔɔc, ku aye lueel apiu, wek ke wek kɔc bï pur, wek aa kɔc nɛŋ baai. So anɛŋ kë cuk looi week, ke we bɛk lɔŋ looi. Cï lɔ në wo nïm, because wo cï UN ke dac kony ca wën. So kënë, aye wo kɔc mec aya, ayuk ke encourage bï ke wo kuɔny, ke wo kɔc ke baai, bï ŋɛk jam ke raande. Wo guän thɛɛr wo luui wo cin. Lakin gɔl ë 1991, agut cï mɛnë, wo kën bɛ ya luui, cï lon thɛɛr ye ŋɛk luui, yen ka ke looi ke cïn kë yïn pɛɛi. Lakin wek wën gäi, we cabamduön ka diëër lɔɔr, ku ŋö diëër bul dït arëët, bul ë thiäŋ thiäŋ rëët arëët Madiŋ. Ku yuir, Ake ye dhil naŋ thousands of people. Yeŋö ke pen röt thii ke baai, like, wɔ kɔ̈k aɣeer wɔ cin gam. Ku ka ca yök anɔŋ de rït de ca yök raan thii ku cie cin gɛm ɣɔn looi abor. Ake yök anɔŋ të thiindiɛn ë ca dɔm nɔm yen wɔ cem bɛ̈i ë dei kɔc ke lui ka, ai, bï ɣɔn ë wɔ wën ë cem bɛ̈i. Ku ca baba acï kɔn bï lui apiɛth yï kɔŋ. Ee yidu yïn Ajak, ke cɔi ric ë bɛ̈n kënë rinyë. Wäär jiël wek, wek jiël wut tei, ke raan ë rɔ̈ɔ̈k ku raan ë dany, ama raan ë duël. Yïn ë lɔ biök thök lɔ guët ë thou. Kakë wään cï baai riääk, generation dït acï lɔ dhiëth bï, acï dhiëth baai, wok aake dhiëth ke baai. Ke nyic ku yeŋö ye looi, ye luɔi röör acan bï nɛ̈k ke kuöc yïn diäk. But akï rɔt bɛ looi mɛn. So mɛn cï UN cien kɔ̈k cien ke teem, acäk tïŋ wään. Ca bam wään ku le Twic East ke nïn kë, aa kɔc wään rɛɛr rɔ̈ɔ̈k cï raan ke athök thukul, ku cïn kë looi. Na wäär cï tïŋ ënɔŋ rɛɛc cɔl apaŋ nɔm, ka cï bï lɔ tooc. Acï nɛ̈ŋ de thiin cï e nyic mɛn kɔc yök wëu mɛn apaŋ nɔm, acï ke yök wo kɔc tɔ̈ rɔ̈ɔ̈k, kɔc yök nyic run bï bɛ̈n, ke luɔi abï rɔt dhiɛl gɔl, abï dhiɛl luui. Ee civic education en ke liu, mɛn ade ke yen yïn luui riɛl duɔ can bï nɛ̈ŋ kë cam. Ago pïïr. Okay. Wek kɔc wään cï lɔ bï ya, wek cï wok aa kuny arëtic, abï kɔc kɔ̈k kuɔn ke wok bï nhïïm maar, mɛn ade ke ŋɛk rɔt bɛ luɔi. Commissioners, ai lɔ bɛ̈n, lakin wek la parliamentarian. We ye lueel abï ke dhiac na nɔŋ raan bï dheu, ee ke parliamentarian, because yïn ka nɔŋ kɔc. Raan bï dheu röt cie parliamentarian. Apiɛth ye dheu duön nɔm lɔ pek ënɔ, ku kɔc ëkë. An cï bɛ̈n wäär ruëër, ye ku bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ëmën. Ë dheu duön nɔm pek ënɔ, kë cï dheu duön ë cïn ye pin, ku ka ye këdë, ye we dheu ku cï we kɔc rɔtda. Cɔl rɔt. Ee yen, Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, yïn ca leec. Kɔɔr yïn ku lueel ëbɛ̈n, ɛn ka kɔ̈k piny alëu, alɛ̈r apath. Yïn ca nhiaar can ba bɛ̈n, ee ka kuɔn looi ke panda, bïk ke kɔc aa tïc thok. Ɛn ë cɔl Aliɛɛr, ɛn ë cɔl Aliɛɛr Malɛr Apath. Kek aa rin cäkë. Ɛn ke bɛ̈ny the Bor County Caucus Parliamentarian in the Assembly. Different parties ken kedhie kulu. Cak mani. Cak mani. Ya yo, ka ye SSOA, ka ye OPP, ku SPLM, ɛn ke bɛ̈nyden. Ë cual ca thiëc, ë cual piɛth. Ke wɔ ye kɔ̈k ke bï löŋ ɣön amar. Wɔ cie jam akɔ̈lok. Wɔ jam kë la gɔk. Ke ye kë cï bɛ̈i ke ye kë la gɔk. Kë la gɔk, ee kë ye na le raan lui yïn balak cït man ë ciɛɛu ku jiɛɛm këna, ka ya nyic ye sultan ke cï jam kënë ɛn. Wɛ̈r de wɛ̈l agɔk, ke wɛ̈r yiic. SCA man muk baai, ke payam administrator or commissioner, ku lueel wɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈l agɔk kënë, ku en ke dhël akuma ye akuma luui. Na cïn kë cï bɛ̈n ë dhël cït kënë, kën bɛ̈n läŋ wɔɔk ë dhɔ̈l kä, cï ke looi kä, ke kën ayuk lööm ke ya kɔlop. Ku ya kɔlop ëdë, ku yïn londu, yïn bï bɛ̈n. Londu yïn ke MP. So, cie support be naŋ ke tïŋ të, e Kuɔl Bol Ayɔ̈ɔ̈m. Yen ka bɔ̈ ku bï piny, yen ke because is kuany tënë. Yen ke tän Dubai dït. Yen ke tän de ya bɛ̈n. Yïn ka bï kë nuan kɔc tïŋ. Ku lɔɔr ku nyuɔ̈c wën your supporters, the caucus ëtɛ̈n. We are moving the bill. The disaster management. Yen ka lueel manë. Ɛn bɔ̈. Okay. Këdun yï lueel. Yen ke dhël yen bɛ̈n. Ɛn cï lë ba këde gɔl anɔm. Ke cïn të bï yen thïn. Okay. Ë bɛ̈n të bï yen thïn ku jal laar. Okay. Yen ke lɔ, yen lɔ. Ku acï bɛ̈n ë dhël, ke yen ke dhël agɔk kën. Ku yen ke dhël agɔk. Aluel, acï aluel. Fa, kɔc kënë Juba acie wek kɔc state. Acï aluel kɔc Juba aa jam ëtï. Ku bï raan kan bï tïŋ, bï kan tïŋ ku jɔl lony dhöl jɔl adheu. Aluel ka liu kënë acï looi. Kënë ŋɛk kɔc Juba. Aye wɔɔk ke wɔ tɔ piny kënë. Acïn kë cï wɔ bɛ̈n. Agut cï man köl bï wɔ. Ee buk bï ŋiɛ̈n nyinkuɔ. Ku ba jäl a jam. Ku buk jäl lueel kënë ë cï rɔt looi köl an ke wɔ tɔ thïn. Ku ka bï kɔckuɔn ke cuër wɔ cɔ wɔ ca lɔ. Abï nyiëëc ke cï wɔ bɛ̈n adhil ayï ke bï ke. Ku yen ka yï bäny bɛ̈n man bï tɔ thïn. Ku yen ka yï commissioner yen ka yen wɔ cɔɔl bï nyiëëc nu këden. Ee kë nyicku, ku ka cuk gam yen ka yï wɔ bɛ̈n. Ku yen ka bï governor bɛ̈n ëmën, can bï lieu thok. Ee ajuɛɛr cï rɔt juiir, ku ajuɛɛr kɔɔr bï akuma luɔi kɔckuɔ, ku ka kony kɔckuɔ. Can na loi dhil tënë bï lɔ Jalle, ku le jäl Jalle tï le lɔ Tuï, bï Tuï lɔ ŋadï, ke paanë, yen ke baai. Yen tony Ajuɔŋ, ku tony Pakëër, ku tony Jalle, yen Jalle bɛ̈n, yen ke kɔc lëu. Ku yen ke woŋ gäk jɔt rɔn, ɣɔ̈k paan Bor tïn aake yeke jɔt. Run wäär ë riääk, run wäär ë tɔŋ, yen ke mac ɣɔ̈k, ɣɔ̈k ke cï döŋ, ɣɔn lim keek, yen ke ke bï mac tony. Cïn woŋ ë cï bï thou, woŋ ë bï kuat ëbɛ̈n, woŋ ë cï gäk. Kënë adï kënë cär can bï looi. Alit awɛ̈ɛ̈r ba thiëëc ke. 204, yïn tɔ̈ baai ëtën. Ku ɣɔn 98 ɛn cï bɛ̈n. Ku ɛn cï tek nhial kɛn, ɛn wɔk ke cï lɔ Panyagor, go ku piu lɔ yök. Ku ku lɔ dhuk, ku nyuc akur Pathuyith. Ɛn cï jäl a cök akur, ba tuɔl yɔm ciëër. Ee paan ë lɔ rik ke kënë. Ku kënë ca luel woŋ ë tɔ̈. Agut wäär 204 ka karëp tɔ̈. Baai, dïk rut man yen ye cɔl pei yen cï bï wël ɣɔn ke Padaŋ. Ë ye thuŋ cin ke thoŋ ke ye. Yeŋö cï kɔc yök, go puɔl taŋ northern part, man cï Abor cou. Lakin we yï Biöŋ la guɔ̈r Kolnyaŋ, yeŋö cop we baai? Ee ye jek yïn Ajak. Ku wek ke go kar before 214. Ee ye yïn Ajak. Ba bɛ raan wen ŋadï. Baai ë tɔ̈. Ku ku jɔl baai bɛ bï dhuɔ̈k wei wäär ë dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r wäär cï bɛ̈n. Wäär cïn laŋ nɔm lääu. Acä laŋ dɔ̈ɔ̈r kaam yï akuma de Sudan kenë SPLM, cï laŋ dɔ̈ɔ̈r. Baai cieŋ. Dïk rut yen ke tuŋ dït awär. Tuŋ number 2 ee tuŋ Kolnyaŋ. Oh. Yak ee tuŋ dït arëët. Tuŋ dït arëët. Arëk yen ke cïn ka tɔ̈ man Madina jak ke tɔ̈ thïn. Yes, an cä bɛ̈n thïn. Acak ye. Ku baai ye cieŋ bï. Ku bul dït arëët, bul dït rɔm ë yom. Yom, yo bul ë diëër tɛ̈n ŋadï. Ku jɔŋ rɔt ke bul de ya. Ai. Cïn të cïn bul. Ee cou. Ku baai ye tɔ̈ kɔ̈k, cï raan gut cɛn ë läŋ nɔm domdiɛ̈. Domdiɛ̈ ë ca puur. Ku ɛn ë ECA, ɛn ë läŋ nɔm paandiɛ̈, paandiɛ̈ ë ca looi baai. Paandiɛ̈ ë tɔ̈ Malok. Malok atɔ̈ Biöŋ. Yen ke tɔ̈ paandiɛ̈ thïn. Bɛ̈ny cie kerou wak atɔ̈ thïn. Ɛn ë pur ɛn läŋ domdiɛ̈. Ku wak ë cïk riɔu mɛɛya. Ku man wäär yen ë cï, ku ka ɣɔn kë, ake paandiɛ̈ mu. A wäär bä dɔ̈ɔ̈r. Go ciɛr ke lueel lɔ kɔc Madiŋ. Go raan ëbɛ̈n go jäl leer Madiŋ. Raan lɔ kor luɔi ku raan lɔ ŋadï. Jɔl diäär döŋ. Ke diäär ke bɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n kenë ŋadï de. Në kɔc. Yen ka riääk kënë. Këtï amiɔ̈ɔ̈c cieŋ amiɔ̈ɔ̈c. Këtï amiɔ̈ɔ̈c. Adöl aye wäär ke cieŋ diäär ke thiëër ku cäŋ yen. Yɔŋ ye jɔŋ de röör nɔ̈k ku cï diäär. Röör abï a jäl. Okay. Ku nyiëëŋ diäär piny. A diäär ka ke bï a nɔ̈k. Röör acie bɛ tɔ̈. Yen ka cï rɔt looi. Ke na ŋiɛn ɛn ke diäär ke mïthku ku ŋadï ku yïn cie jɔt yïn cï lɔ të luɔi, ke yïn mɛr mïthku. Ë tök, ee kë cï kɔc laar ëkën, ee ciëëk leer kɔc. Ciëëk ke bï gäk. Luɔi alooi Madiŋ, ŋadï alooi ke tajir alooi. Kënë rɔt bï looi. Ka yïn, ke lɛ̈kï. Ba ya cï, ee cïn kɔn riir tɔ̈. Kɔn wër we. Kɔn riir, cït man duɔ̈n de we yï Ajaŋ Deŋ Cieŋ kɔ̈u. Wäär yic kun ɣɔn kë. Tɔ̈ kë ba ye nu. Yen ke caŋ mïthku, tɔ̈ kë ba ye nu. Aliu. Yen ke caŋ mïthke, tɔ̈ kë ba ye nu. Kɔc guiëër wa cï jäl kë, acï be tɔ̈ baai. A kɔc diäk ke ka döŋ, ke kɔc diäŋ kë, ayï jur, bɛ̈ɛ̈r akën yɔɔr ë bɛ̈ɛ̈r akën lɔ ɣeer, bɛ̈ɛ̈r akën lɔ no. Kënë, yen ke paanda laar tënë. De ya, ee dïk kënë can bï laŋ ajuɛɛr. Wɔ ke cï jam kë lɔn yen 2010. Yen kuɛny wɔɔk ler wɔ majlis. Ɛn ë jam lɔ kɔc kuɔth. Pɛlku kë yï ŋɛɛl aɣap tëde tök. Kutku baai nɔm. Bï baai kur ku lɔ̈k Makɔl ë cuɛi, yen ba ɣa we Biöŋ. Ka na leŋ ë security bï akuma aa bɛ̈i, ke bï ya laar tëtök. Ku akuma acï lëu bï raan la tiit tënë, ku le raan tiit pande, ku le raan tiit pande, acï rɔt lëu. Ke ba la gäk. Acï rɔt lëu. Kënë yen kë nak lëu ku buk lëu. Yo, why are you here? Yo, yïn cïn a bɛ̈n tën, ku yï raan Kolnyaŋ. Yen, shukran, yïn Jaŋ Deŋ Cieŋ kɔ̈u, ku jɔ kɔc ke media, ku jɔ kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Yen ke ɛn cä, kë cä bɛ̈i ke raan Kolnyaŋ ba bɛ̈n tën. Wɔ ye cath ëtök. Ku na cath kɔc ëtök, ke yïn lɔ bäk kërë ke looi kɔc ke bä lɔ catu. Cï man kac an, ë kööl ke pɛɛi nïn diäk, pɛɛi diäk. Kënë ë Jalle payam. Ku junction kɛ̈c wo thïn, ë Kol Marek. Buma. So piɛth, na ya raan Kolnyaŋ, ke kë looi tënë aba bɛ̈n tïŋ. Acan na ye nhiaar thɛɛr kɔ̈k, ku de kë cï kënë ben rɔt looi tëdë, ke ka bï ku ya thɔ̈ɔ̈ŋ kɔ̈k, ku luel kënë ɣɔn ë cï rɔt looi tɛ̈n. So wɔ ye cath ba raan ëbɛ̈n witness kë ba bɛ̈n tïŋ, ye yïk looi, ku ka ye lueth. Na nɔŋ kë cï nyin lɔ tëde, ke ka lɛ̈k ŋɛk ku luel kënë acï tɔ̈u ëlë, wɔ ye röt kuɔny, ŋö wɔ ca cath ëtök. So ë raan jam, cï man cän gɔl wën tueŋ, ɣɛn cï Malaŋ Mɛɛr Malak, ake rin jɔk ke kɔ̈k. So ɣɛn mit piɔ̈u arëët, ku we cak leec, kënë ë ba ë miɛt piɔ̈u, na ca ba bɛ̈n tënë ya, yïn bï ke kɛn tïŋ, abɛ̈r bɛ̈n tïŋ. Kɔc aa mit piɔ̈th tëë ë TikTok yic, ku jɔ ya Facebook, ku kɔc aa lar röt, ku raan athɔc röt arëët nhial tëtï, ë ye kɔ̈k yiic. Lakin na jɔ bɛ̈n tënë, yïn piɔ̈u bɛ̈n dhiau, na adäk acïn ke tɔ̈. Nhialic ke kɔckë.